nokno new car phunukgani bisingtwi. Music ni. Hello everyone, good afternoon and welcome back to my channel. So guys, norok to thumbnail o no saiman thangkhana ang tini bo jaga o thangna nai tong. Tini finally new car home delivery wngsinai, amoni bagwi ang showroom o thangna bagwi. Kumu sui paijak ready hinkhe wngya kho, tamni hinmale baisong sok phaiya kho, baisong khe to para no hoite phainai. Ang khe to town o hoite thangnai hinkhe ba ready wngya kho, baisong jephuru nongkhornai borok sok phaina naikha hinkhe se ang ready wngwi nongkhornai hinkhe finance ni borok already no nogo sogwijak hinkhe je processing tongma rok borok processing khlailai tongo, processing paiya kho bo haini bagwi tabuk phano nongkhorwi maya wngwi tongkha, mane finance ni borok bo thangnani lekha nogo, aboni bagwi lekha ta tabuk already data tamwi tongkha, tabuk phano se baisong nongkhorya kho hinkhe tini showroom o bwswk jora twi hor wngno abo tabuk jora sawi maya kho hinkhe norok tini ni vlog no paithak jora skip khaiwi nai tongdi, new car home delivery wngmani norokno ang phunuknai tini. 2000 years later. Tabuk hinkhe Maggie chai sigrana mai okhoi sere sere hai wng tongkha, baisongno naisikmang naisikmang mai mui bo songliya ang. Borok khe tabuk phano se sok paiya kho, 4:30 tamwi tongkha, hinkhe tabuk Maggie chawi sigrana mai okhoi tongkha. Few moments later. Finally, tabuk se baisong phai tongphai, hinkhe ang bo ongkhor sinai, 6:30 tam tongkha, borok tak se lama o koto se sok paiya kho pho. Hinkhe ang tabuk tom tom reserve khai thangwi tongkha Khoyarpuro, hinkhe phunukgano norokno je mansak nai tongdi paithak jora logi rwui. Tini no puila amswk horo ang yang side o phai tongo. Agi rogo ekbar phano amswk hor rogo gana o phano se nongkhor rakya ang. Tini gaswk hakchal o phai sok paikha. Hinkhe finally ko phai sok paikha showroom bwskango, baisong hinkhe tabuk phano sok phaiya kho. Pallavi Motors o phai sok paijak hinkhe baisong khe sok paiya kho hinkhe nasingwi tongo, baisong phaikha hinkhe se bisingo hapnai, lasio baisong phaiya ta hapya. Tamo chung chung phai bole. Tak sok paio. Gajak jak tong phukoni kutung sutui abo. Hingke bisingo hapnai norok nai tongdi, phunuknai norokno je mansak. Tabuk hinkhe ang bisingo habwi tongo, hinkhe bisingo hapmani yagulo bomo hai bomo hai model ni gari tong. Ang norokno berai phunukgano, norok logi riwi nai tongdi. Tabuk hinkhe ang swrapsa achukjak, sok paikha hingkha khe no darani hingkha khe signature rok choli tongkha, hinkhe chwng o jaga achuklai bai bai kisa kok rok salai tongmani, hinkhe chini bade bo tei khoroksa borok rokni car delivery tongo tini, hinkhe borok bo kok rok salai tonglaio, signature rok rwlai tonglaio, hinkhe phaidi tabuk hingkha khe swrapsa berai nailainai. Hinkhe chwng tabuk gari kwtal no nailai tongkha puila no. O gari hingkha khe miya no launch wngpho, mane miya no sok pai drok showroom o kwtal, mar khe no naithok sukha omo. Nai naidi hinkhe sabo sabo gari rok nahana hinwi uansugwi tong ba muchungwi tong, je muchungnai rok screen o number rijak, contact khlai mano. O jaga joto model ni gari no manthoknai, contact khaidi. Phaidi hinkhe baire twibo naikha, bising twibo waisa nailaino o gari ni look. Hinkhe naidi norokno nugwi mankha na music system ni screen bo kotorma mar kheno kaham wngwi tongo, hinkhe yango plus sunroof bo mano, mar kheno naithogo top model, hinkhe je nana muchungwi tongnai rok contact khaidi screen ni number o, hinkhe omo bade bo tei alka kwbangma model ni gari tongo, je nangnai rok contact khai mano. Hinkhe gari rok gurugwi nailai tongo, omo hingkha hinkhe Swift red colour mar khe naithok sukha abo. Thajing puila o naimani red colour naithogo. Tamsing gama bo Dzire da hinamo. Pogwi paikha. Phunukgano tabuk tei waisa naitongdi. Omo wala. Mung bo phunuk rwmani koyamo. Darani khe signature se khai bani abo sukjani signature khai. Iko norok oro nugwi no mankha na kwbangma model ni gari tongo, hai phano ang je naithokjakmano simi no kaham khe gurugwi phunukkha. Sorry guys, joto model no gurugwi phunuk manliya. 10 minutes later. Tabuk hinkhe tola o phai sok paijak chini new car nainani bagwi, hinkhe tabuk norokno chini new car ni looks phunukgano, saka tei swkang phunukgranai, tarpore bising tei phunukgano. Actually khe chwng o car naharnani tongmaya, chwng tei kaisa booking khaima se, tei sok pailiya, hinkhe haini bagwi obo manakha chwng je booking khaimani, o jaga available wngliya ta, haini bagwi nana muchungya phano obono manakha, hinkhe chwng tamo car nana hwn tongmani amo ang norokno saka o thangwi phunukgano, saka o model tongo hinkha hinkhe model phunugwi sawi risiwano ta model nahana hwn tongmani. So guys, tabuk ang norokno new car phunukgano bisingtwi. Nainaidi iko, ang tabuk hapjak, hinkhe tabuk bisingtwi phunukgano norokno. Back camera bai phunuknai, ta front camera bai ya, back camera bai phunukgano. Already hapjak. Hinkhe nai naidi, tabuk ang bisingtwi norokno looks phunukgano iko, o jaga hwnkha khe music system bo manya, hinkhe chwng je order khaimani a jaga hwnkhe music system bo tongo, o jaga hwnkhe extra se ma thepanai, hinkhe haiphano ang tabuk norokno saka thangwi phunukgano chwng bomo hai model ni car order khaimani. Tabuk hwnkha khe checking khailai tongo, bisingni bwkha bwskwi bubuksa kidney rok nailai tonglaio iko bisingni. Hinkhe kaham khe nai checking rok khaipaikha, hinkhe tabuk teisa saka o thangnai signature paiya kho darani hinkhe to, hinkhe darani signature paiya swkang se chwng nailai tonglaimani hinkhe car rok bo amswk borok decoration khai toniliya, tamni hwnmale belai no hor wngkha bwla decoration khainai rok thangwi paikha bo ta hor se wngkha hwnkha khe bo onek hwnkha khe decoration rok khaijaya ta haikheno ma tlang sinai. Happy dang tong sakano. Ya. Tangwi? Rang khating khating tongo. Rang da khating khating. Tang happy ya sang kai. No sogya ko hwnda? Hor wngjakha. Oh. So guys, iko chwng o gari no nahana kok tongmani. Omo hwnkha khe Expresso LXI, hinkhe chwng hwnkha khe VXI nahana hwn tongmani ta, mane VXI no order khlaimani, so sok pailiya. Amoni bagwi iko tabuk Celerio manakha ta. Tere naithokjak naidi guys. Chwng khe omo order khaima se manliya. Haini bagwi Celerio manakha. Tabuk phano se kam paiya kho darani khe, tabuk phano signature rok bo paiya kho, hinkhe achugwi naisingjak tabuk pura 9ta tamwi tongkha, tabuk phano se paiya kho. Minutes later. ये देखो, ये है Brezza, Brezza. Tar mane? Brezza. Hinkhe tabuk jotono signature rok khailai baiwi payment rok khaibaikha. Tabuk hwnkha khe car twlangwi thanglaisinai. Tabuk hinkhe tola o phai sok pailaikha, hinkhe tabuk dara song kisa car no decoration khaina nai tongo, hinkhe borok amswk horo cake bo kaisa painaikha, hinkhe tabuk borok car no kisa decoration khlainani nailai tonglaio. Dara song mar kheno borok kaham, hinkhe naidi iko car decoration khlai paikha, hinkhe tabuk kisa cake cutting rok khlai car twlangwi thanglaisinai ta, hinkhe naidi borok naithok khe decoration khlai rikha, borokni je manjak decoration khainai rok to thangwi se paikha, hinkhe ba haiphano dara song mar kheno bwkha kaham, borok kaham, haini bagwi borok iko decoration naithok khlai khlai rohorkha. Tabuk hinkhe joto processing paikha, cake cutting rok khlai, celebrate rok khailai paikha, hinkhe tabuk hwnkha khe finally nogo thanglaisinai. Tabuk pura 9:30 ni slai bo bisi tamkha, nogo sogwi te sogwi te hinkhe pura 10ta rok tamsinai, hinkhe tabuk nongkhorlaikha, naidi thalaisinai tabuk hwnkha khe new car o kalai thalaisinai ta. Iko tabuk hwnkha khe thangna nailaikha, hinkhe bai song ano range jora drop khai kwlangsinai iko. Bai yango ang nok post thangliya iko, yango hwnkha khe dara executive sales manager je gari nangnai rok bono contact khaidi, screen o number rwjak ang. Tabuk hinkhe nogo sok paiwi freshen up wng paikha, hinkhe yang mui masing mosdeng khaina hinwi mui masing rugwi paikha, bai song parani tubui ri phaimani chini buphangni. Mar kheno kutung kutung taklaini first tini no chasinai mui masing yang mosdeng teng paikha, hinkhe tabuk mai chawi thusinai mar kheno lengsukha, hor bo wngkha yang le khena phung aikha, hinkhe no ang kisa kam tongo, phataro ongkhorna nango. So guys, tini video mwswk jora no malai phinai next video o. Bye bye.